lokal. Inpasigurado ni Police Lieutenant Colonel Ryan Retotara, Hepe Tilawag City Police Station, nga agtalinaed ang natalna ken naurnos ti syudad, bayat ti pan na kaisayang kat ti Pamulinawen Festival. Kunana nga addaray ti augment, manipod ti Philippine Army, Provincial Command ken Force Multiplier, akadwada ang mangkita ken mangbantay iti aglawlaw, tapno maliklikan iti anyaman a pasamak ka. Inki daw ni Retotara iti publiko, nga bitbitan ti kinadisiplina, no agturong iti pagfiestaan ken dagiti lugar a masansan a papanan dagiti tattao. Iti kina disiplina iti umay matendar dito piyestata dito iti lawag ka iti PNP ket kayat nang naornos nalinak na dito pala kasyang iti piyesta at Lawag City ako. Sir, ada augmentation force tayo, ada po different forces tayo from Philippine Army, ada pa iti taga-provincial command, kaya na dapat dito force multipliers tayo. Nang ipasigurado tayo nga aging ingana malpas sa di Pamulinawen Festival kat natal na ken Orno City syudad tayo sir. Ado dito augmentations tayo, tayo nakonak tayo ado tumulong kanya tayo, mangkita iti linak ornos kental na, dito pa nakaisayang kat iti piyesta tayo dito Lawag. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo Tatak, IFM.